Luka nshapita wa mwanda mukulu. Pashishe Yesu kuyene balongi bende mubibenga byonso ne mumisoko. Uva ulongesha mu bantu. Ubamanyisha lumu lwa disanka lwa bukelenge bwa mvide mukulu. Balongi bende 12 bavwanende mulwendo alo. Muva kabili bakajiba kwabo bavaye mumusha mikishi mibi. Mujikije masama. Ke Maria udi bubinyikane ngwa mu Makadala. Uvoye mumusha mikishi mwanda mutekete. Yohana mukaji wa Kuza. Mulongolodi wa malu munzubu wa mukelenge Herod. Suzane ne bakajiba kwa bavule bavwa bangata byuma byabo. Bwa kwambulisha nabi Yesu ne balongi bende. Bantu bava baye kudi Yesu bapite bunyi. Bafumina kubimenga byonso. Bamane kungwila Yesu kubele lusu mwenu elune. Muntu kampanda uvo muya kumyami na ntete. Bavwaye umyami na ntete mubudi mibwenda. Yimwa kumata munjile. Bantu kuyija atakaja. Nyunyi kuyizokola. Minga kumata mubulobo bwa mabwa. Itoloka. Kume ijakamwa. Bwaluka ivo mwaba wachitelele. Ntete mikwabu kumata mumichi ya mebe. Kutoloka ivamwa. Kadi michi ya mebe kuyijingila. Minga kumata mubulobo bwimpe. Kutoloka i. Kukwama mievu. Mwevu onsu uva ni ntete lukam. Ke Yesu kwamba kabijine. Mwena macha kumvo wasanga na kumvwanye. Umvwe. Balongi ba Yesu kumulombane. Utumvije lusu mwenu elu. Yesu kubanda munane. Nwenu babu banumvuisha malu masokoma abukelenga bwa mfije mukulu. Kadi bantu bakwabo bali babambila umunsu mwenu. Bwa batangile kaba iba mwana chintu. Bateleje kaba ibu mfo bwanu. Jumvuisha dia lusu mwenu elu jijinu. Ntete kimwa kuwa mfije mukulu. Bantu bakwabo bili bibenze kere mumudi ntete ili mata munjili. Baji bumvo mwaku wa mfije mukulu. Kadi fashishe diabulu jufika umushe mwaku mumoyi wabo. Bwaka bitabi kaba fandi. Bakwabo bili bibenze kere mumudi ntete ili mata mubuloba bwa mabwa. Baji bumvo mwaku wa mfije mukulu. Bawakijile njisa. Kadi mwaku euka wena ushindama munda mwaku. Baji bitabanu bwa matukumekesi. Baji dikenga di bakwata. Baji bashimisha di taba. Bwa bakwabo kabiji. Bija mubumu di ntete di mata mumichi ya mebe. Baji bumvo mwaku wa mfiji mukulu. Kadi di sumpa kanaji amatuku onsu. Luku kalwa byuma. Ne masanka afalu. Bidi bikutakasha mwaku. Byufangisha mwaku kwa mabimuma munda mwaku. Kadi bantu bakwabo bidi bibenze kere mumudi ntete idi mata mubuloba bwimi. Baji batelesha mwaku wa mfije mukulu. Bawakijile ni mwoyi mwimpa. Bawukumbaja. Bumudi bubananukila nanku. Baji bakwame bimumu. Muntu kena utemeshe mwinda mwakuso kwa kamukavanza. Na nshabu wakubweshe mwinshi mwabulalu. Kaji baji bawuteka pechitekelu chao. Mwabeji babwela bamwana bibi. Bwalu bonsu buchili busokoma. Nebu mwene kafato. Bijibuka bayibanji kumvwa. Neba byumvwa. Bwalu neba bileja fato. Nuikale nintebe. Nuteleshe bibi. Bwalu ujine chintu. Na fete bibi. Kajuji kainachi. Neba munyenga bikese bidi uwele menjine. Jinabi. Mamu ne bana babu ne Yesu kuye kudiye. Kadi kabavu mwakufika pabwipi nende bwabunyi bwa bantu. Ke bantu bakwabo kumanyisha Yesu ne. Mamu yebe ne bana benu bajipambelu bakeba kumonangana nebe. Ke Yesu kwambila bantu bonsu ne. Mamu ne bana betu mbantu bali batelesha mwaku wa mfije mukulu. Bawukumbaja. Dituku di kwabo Yesu kubwela mubwatu ne balongi bende. Kubambila yene. Tusabuka ija momo ja jishiba.
Kuyabo bava bubita bwatu Yesu kulala tulu bumpindiewu chipepele chikole kututa padishiba mayi kula mubwatu bavwa munjiwu kebalonyi kusemena kuti Yesu bamubisha bamwambilane. Fumu, tujitufwa. Yesu utabuluka kutulu kukanyina chipepele ne mavwala kubata mabi yonso kushala talala ke Yesu kukonka balongi bendene jita bajeni je kadi balongi bavwa ne bowa bakema bambilanganane. Muntu ewu nganyi ujutumine mpepele ne maiji bimwitap Kufika bodishiya diadijiba mubulaba bwange rasa bulujuluji ne ditunga dia Galileya. Yesu utulukana mubwatu usambekena ene muntu ufumina muchimenga ke muntu uva bubakengesha kudimikishi mibi konsweko kava uvwala kabili bilamu kava usomba munzu uvwanu mwaba uvwa mkita muntu au mwana Yesu kwela ilubila ujela kumakasenu wamba ne didi kolene. Yesu mwana wamvile mukulu mwena kulu utuline bambunganye ndinkusengelela ne unkenge shito uva wamba nanku bwalu Yesu uva utumina mukishi mubidiyi bwa upatuke munda mwende mukishi mubyawu uva mumukwate misango mivule dibadi bava bamuswika nkano kubyanza ne kumakasa bwa kanyemi kadi yeya uva utula nkano ayi mukishi mubi umutuma mumuchivela Yesu kumukonkane jina je banganyi yeye kumwanda munene jina janyi musumba bwalu mikishi mivule iva mimubwela munda mikishayi iva yisengelela Yesu wakayitumi mukandondo ka buloba mwabawu muva chisumbu chinene cha ngulube yende yija kumukuna mikishi mibi kutendekena Yesu bwa anyishe ibwele munda mwa ngulube Yesu kuitaba nanku mikishi mibi kupatuka munda mwa muntu kubwela mu ngulube yonso kubulumuka muchibungubungu kudyela mudijiba dia mayi kufwilamo bantu bavubalama nguluba bamwana nanku kunyema bo kutangala ja bulumu lwa bwalu yabu muchimenga ne mumisoko ke bantu kufika bwa kuti mwena bivwa byenzeka basemene pabwipi ne Yesu kusangana bumuntu uvona mikishi mibi mishiye musombe kumakasa Yesu muvwale bilamba lungenyi lubutama gebo kukwata bantu bava bamwana bivwa byenzeka kulondela bava bafika amumpindieo muva muntu awu ne mikishi mibi mupande nangu bantu bonso bamubuleba bwangerasi kulomba Yesu bwawumuke mwabao bwalu bava ne bowa bwabunyi ke Yesu kubwela mubwatu kuya muntu uva mikishi mibi mishiye kusengelela Yesu bwabayenende kadi Yesu kumupenga ja kwabo wambane pinga na kwenu ulondela bantu byonse bilivile mukulu mukwenzele nanku muntu aukuya kwambila bantu bamuchimenga chijima malu onso avo Yesu mumwenzele pava Yesu ufuma jamomwa jadijiba bantu bavule bava bamwakidila bwalu bonso bava bamwinjile ke muntu mukwabo kufika jina jende yaire uva mulombodi wanzubu waditendelela wa bene Yuda wa mwabao kujela ipanshi kumakasa Yesu umusengelele bwaye kunzubu kwenda bwalu mwanende wabakaji umwepele wamvula 12 uva upunga nelufu bava Yesu ya kunzubu ako bantu bavule bava bamufimpakaja nseka yonso mwabawu muva mukaji uvone disama ja mashi amuyeya
bukali bidi mujikumi ne bibidi. Uva mufute baminganga byonso bivoye nabi. Kadi muntu nansho umwe kava mujikija disama jende. Muka jawu uva ulonde Yezu munyima. Kulenga yeluzemba lwa chilamba chende. Dyakamwe mashienda muyeya kukama. Yezu kwebeja bantu ne. Uva mundenga nganyi. Bantu bonso kwanda munene. Katuena bakulenga to. Ke Petro kwambane. Mfumu, bantu bavula mbakwele munkachi, mbakufimpa kajenseka yonso. Kadi Yezu kwambane. Muntu uva munde. Bwalunji mumvo bukola bumpatuke. Mukaji kumwanane. Mbanjandule. Kuyeye kujela kumakasa Yezu uzakala. Bantu bonso bavo muteleja. Bavoye ulondele Yezu chivoye mumulengele. Kabidi muvadisama jende dijika dyakamwe. Yezu kumwambilane. Mwananyi wabakaji waya mubupole. Jisame jebe njimana kujika anubwa jitabe jebe. Yezu uchivo wakula. Mwena mudimu wayaire kufika. Wambila mfumwendene. Mwana eba wabagaji mumana kufwa. Mutachishibulonga shika bidito. Kadi Yezu umva nanku. Wambile yairene. Kuzaka jito. Ikalamune jitaba. Mwana na pande. Yezu ufika kumbelu. Kavo muso kubwela munzi bune bantu bakwabuto. Anu ne Petro, Yone, Yakobe, kabidi ne baledi ba mwana. Bantu bonso bavo bajila mwana bele miyenga. Ke Yezu kubavuisha ne. Uwai. Songa kashiki mufwato mulale. Bantu abu kuseka Yezu. Bwalu bavamanyane. Nsonga kaji mumane kufwa. Kadi Yezu kumukwata kuchanza. Wele didi kolene. Songa kaji. Bika. Songa kaji kubika kulufu. Kujuka jakamwe. Yezu kwambila bantu waba muveshe byakudya. Baledi bende bavo bakema bikola. Kadi Yezu kubakandika bwakabambili muntu bivo byenzeka.